Раҫҫей Конституцие кӗртекен улшӑнусемпе суйлав комиссийӗсем паллаштараҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ сайт ӗҫлет. Ҫӗнӗлӗхсем пирки наци телекуравӑн хӑнисем хӑйсен шухӑшне пӗлтереҫҫӗ. Конституцие кӗртекен улшӑнусенче Раҫҫей культурине ҫӗршывӑмӑрӑн тӗп хаклавӗсен шутне кӗртме сӗнеҫҫӗ. Пирӗн патшалӑх Раҫҫей культурине тата ҫӗршыври ытти халӑхсен культурине хӳтӗлет, упраса хӑварассишӗн тӑрӑшать. Раҫҫейӗн никӗсӗ, пуласлӑхӗ культурӑра. Культура ҫӗршывӑн чи хаклӑ ресурсӗ. Ӑна пирӗн упрамалла, пуянлатмалла тата аталантармалла. Ҫакна пире йӑх-несӗлсем пиллесе хӑварнӑ. Чӗлхе тата культура пурри пире вӑйлатать, мӑнаҫлантарать. Упрама, хаклама пӗлеймерӗмӗр пулсан ҫӗршывӑмӑра ҫухататпӑр. Кашниех сасӑлава килсе хӑйӗн шухӑшне палӑрттӑр.